នេះសូមបើកអំពងកញ្ចក់ពីរឿងស្នេហាស្នេហាដោយសារតែកំពុងតែបានកក្រើកឡើងវិញហើយក៏ក្រៅក៏មានការចូលរួមពីភាគីទាំងសងខាងដែរមិនមែនថាពេលខ្លះហ្នឹងចោលតែប្រុសមិនត្រូវបើសិនជាខាងស្រីមិនឲ្យដៃក៏ខាងប្រុសមិនអាចទៅបានដែរណែអញ្ចឹងណាបាទកន្លងមកអញ្ចឹងមែនអត់កញ្ញាទាំងស្រីវាមិនតែស្រងទេបាទជួនកាលបរោះបរោះហ្នឹងគឺខូចហ្មងគេព្យាយាមកិច្ចមិនក៏ទៅណាទៅព្យាយាមតាក់តងគេតហើយខ្ញុំសួរថាអញ្ចឹងបើអញ្ចឹងណាយើងព្រមជាមួយគេធ្វើអីអញ្ចឹងចាអ្នកខ្លះក៏ហក់គេអញ្ចឹងទៅថាខ្លួននឹងមិនធ្លាប់មានសន្សាមានប្រពន្ធមានកូនអញ្ចឹងទៅសំបីតានៅក្នុងទូរស័ព្ទឬក៏បណ្ដាញសង្គមមិនមានរូបប្រពន្ធកូនអីអញ្ចឹងក៏មានដែរចឹងហ៎ចាដូចតែខ្លះហ៎ហ្នឹងចាអ្នកខ្លះមានប្តីក៏ដោយណាមានប្រពន្ធក៏ដោយក្នុង profile យើងមើលគ្មានរូបប្រពន្ធឬក៏គ្មានរូបប្តីមកសំបីតែមកប៉ុស្តមិនដឹងថាគាត់គិតយ៉ាងម៉េចក្នុងបណ្ដាញ Facebook ណាចុងដល់ពេលដល់គាត់ផុសថាអូនឥឡូវអូនពុងសែតអីចឹងមានអ្នកខមមិនមកអូអូនស្អាតណាស់ស្អាតណាស់ baby ប៉ុន្តែធាតពុតណាស់ក៏មានកូនមួយឬមានប្តីហើយហើយណាមិនទេទេចឹងតាក់តងនឹងបរិយម្នាក់ដែលបងប្អូនបានឃើញនៅក្នុងរូបភាពគឺអាយុរបស់គាត់នឹង25ឆ្នាំគាត់ជាជាកដែកហើយកញ្ញាម្នាក់ទៀតនោះអាយុទើបតែ17ឆ្នាំទេ17ឆ្នាំទេបើយើងនិយាយទៅគឺជាអនិច្ចជនចង់ទោះបីជាប្អូនស្រីអាយុ17ឆ្នាំនោះឈ្មោះស៊ីនួនណាដែលមុខរបរជាសាស្ត្រនៅភូមិព្រៃព្រីងខាងជើងសង្កាត់ចោមចៅខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញណាប្អូនស្រីណាបានព្រមព្រៀងជាមួយនឹងបងដែនក៏ដោយបងបានអូខេជាមួយនឹងបងដែនក៏ដោយស្ម័គ្រស្មោះជាមួយបងដែនក៏ដោយតែគ្នាស្ថិតនៅក្នុងអនិច្ចជនអញ្ចឹងបងក៏ត្រូវមានទោសដែរណាបាទហេតុអីបានជាបាត់ដឹងពីព្រោះគ្នា17ឆ្នាំគ្នាអត់ទាន់គិតអីបានវែងឆ្ងាយអីទេអញ្ចឹងបាទងាយលួងលោមបាទធ្លាក់ទៅលើការលួងលោមរបស់បុរសផ្សេងផ្សេងជាពិសេសឈ្មោះដែនតែម្ដងណាអញ្ចឹងឈ្មោះដែនដែលបងប្អូនបានឃើញនៅក្នុងរូបភាពនេះគាត់នឹងបាទគឺខូចមកខ្ញុំមិនដឹងថាយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែបើក្នុងចំណងជើងឬក្នុងសាច់រឿងនេះគឺគាត់ខូចរលែកដាក់គ្មានទេគាត់ធ្លាប់មានប្រពន្ធមានកូនរួចមកហើយអញ្ចឹងណាណាគាត់ធ្លាប់មានប្រពន្ធមានកូនរួចមកហើយហើយបែកបាក់គ្នាជាមួយនឹងប្រពន្ធជាមួយកូនគាត់ខ្ញុំមិនដឹងថាប្រពន្ធគាត់មុនឈ្មោះអីឬក៏កូនឈ្មោះអីទេប៉ុន្តែគាត់មកធ្វើជាងដែកហ្នឹងបាទខាងចោមចៅហ្នឹងគាត់មានសង្សារចា៎ជាកម្មកររោងចក្រណាគាត់មានសង្សារជាកម្មកររោងចក្រហើយនៅជាមួយគ្នាដូចប្តីប្រពន្ធចា៎តែគាត់អត់តន់ថាការឬក៏អត់តន់មានចំណងដៃជាអភិភិយទេគាត់លួចលួចមានស្រីក្រៅយីក៏សម្បើមហ្នឹងណាកញ្ញារាសីខ្ញុំមើលរឿងនេះខ្ញុំចង់អស់សំណោចបងណាបងដែនគាត់មានដៃគូរបស់គាត់ហើយជាកម្មកររោងចក្រហើយបងដែនហ្នឹងគឺជាជាងដែកជួលបន្ទប់ជាមួយគ្នាដែលស្នាក់នៅបាទជួលបន្ទប់ជាមួយគ្នាស្នាក់នៅផ្ទះជួលលេខ64ភូមិព្រៃព្រីខាងជើងណាសង្កាត់ចោមចាំចោមចៅ3ខណ្ឌពោធិ៍សែនជ័យរាជធានីភ្នំពេញណារាជធានីភ្នំពេញអញ្ចឹងគាត់មានដៃគូជីវិតរបស់គាត់ហើយរស់នៅក្នុងបន្ទប់តែមួយប៉ុន្តែគាត់បែរជាលួចលាក់ស្រឡាញ់គ្នានឹងជាមួយនឹងក្មេងអាយុ17ឆ្នាំណា17ឆ្នាំជារឿងមួយដែលហួសចិត្តតែម្ដងបើថាគាត់នឹងដាច់យូបែកប្រពន្ធបែកអីឆឹងជូមាត់ជូកអីមិនសូវប្រមាណទេមានរហូតដល់ដៃគូជីវិតរបស់គាត់ដល់ជាកម្មកររោងចក្រហើយនៅជាមួយគ្នាហើយនៅតែហ៊ានក្បត់ណានេះបើនិយាយទៅមិនមែនក្បត់នៅផ្ទះសំណាក់ក្បត់នៅសន្តាគារឬក៏ឆ្នេរអូជាទីឬក៏កន្លែងណាផ្សេងទេក្បត់នៅបន្ទប់នឹងតែម្ដងអញ្ចឹងខាងនារីដែលជាប្រពន្ធគាត់ទៅណាមិនអត់គាត់ទៅធ្វើការដឹងបាទបាទបាទអរគុណបងរតនាថាបងរតនាបញ្ញត្តិផងបើមានមិត្តស្រីត្រូវសួរអាយុឲ្យបានច្បាស់ផងបងខ្ញុំគិតក្នុងចិត្តខ្ញុំណាបើខ្ញុំពេញចិត្តរឿងនារីតាមម្នាក់ខ្ញុំសុំមើលអត្តញ្ញាណប័ណ្ណសិនតើបងអូនគ្រប់អាយុឬក៏អត់ណាបងអូនគ្រប់អាយុឬក៏អត់អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់លួចលាក់ជាមួយនឹងក្មេងអាយុ17ឆ្នាំអ្វីដែលធ្វើឲ្យភាគីម្ខាងទៀតដែលជាសង្សារបស់គាត់ឈឺចិត្តបំផុតណាគឺយកបើក្មេងអាយុ17ឆ្នាំហ្នឹងមកដេកទៅក្នុងបន្ទប់ដែលគាត់ធ្លាប់រួមរស់ជាមួយនឹងសង្សាររបស់គាត់នេះដែលគាត់ចំណាំថាអញ្ចឹងដែលគាត់ចំណាំថាដៃគូរបស់គាត់ហ្នឹងជាកម្មការនីហ្នឹងចាញ់ម៉ោង6
bạn đọc về tranh mong của môi chân tới của thang giang hỏi nhá ở thủ mong pram ấy được pram cái đang ta bạn ở bồn quạt máu ấy nè bạn đang là song xa quạt máu ấy chân quạt của dơ không ai ở chỗ đồng quê chân án được không tụt được bọc quạt đọc về dơ từ không bằng tụt được bọc quạt chân tới chạy đón đi xôi nếu cứ như thay xôi được bọc quạt được gọi giang mạch thì bê khá bóng pro không nhau mình căng chương thế bê khá cứ bạn ngay cả xôi ha rẻ và cho ăn tiền bà phun được bao quát lo tài tranh bị thua ca mong bà muối bài trên màu đỏ màu bún khóc kia mà máu pi màu mà khóc kia mà máu pi màu tèm đỏ chẳng được về đây bà phun quát màu màu bún quát thầy tèm đỏ thằng hả với cái màu màu bún chẳng khẽ ôn anh tranh mong bà muối à ôn ở đây ôn ở sâu luôn bàn tay ở bạn phe là gì được có bạn say ở sang xa mà quấn còn đang tha đây là bọc luôn rồi bọc cùng năng rồi bọc luôn đang bạn lụi lẹ chứ mùi được không ai ảnh dụng đọc làm phí chẳng đây hai không ai ảnh dụng đọc phí chẳng luôn đi ở bóng xoay có ọt đăng thang đó xong xa rồi bọc luôn đang miên mà chắc chỉ vẫn hai hết đại nơi không còn tốt chứ mùi cái đi bà kết tới cư chiều rương chưa chặt một phần bóng xoay ảnh dụng đọc làm phí chẳng bóng có chỉ chôn đồ cửa nè đó về đây cư rồi bọc ở đại năng đại chiếc cam mà co đại chiếc cam cà rồi đi rong chạy năng co chỉ chôn rồng rồi đại mình nước saman thạc đại đại chiếc đại cu sầm nóc sầm lạnh kia khăn ông ở nastur đại pha nhập đây và phun hóa luôn miền tây cái bảo vô từ nam say mình ấy tế bom phun và chia bờ rót bảo vô từ nam say mình ấy tế bàn tay vô mau nó khăn ông mình tốt được lọc rung rung ta ai từ tôi vô ban rồi co mình ban chẳng đi có chỉ mê riêng đó bom phôn và chia bó rát môi chùm nguồn đai đại luôn miên ai cư chỉ vứt hai bài chỉ luôn miên thăm mây cả ấy chẳng xì cả ấy chẳng tư chẳng tầm rạp rương đi cứ nẹ đại rôn khua cứ miên phì nẹ ông sẽ dụng đọc bằng phí chân ăn nói chung mua xì nuôn hai bóng đại quạt bàn cầm vấn thẳng lẹ chung mua kháng sạch phong cùng ai khám kê bóng chẳng hai bàn thì cầm càng nghe dương bật nà bóng nà ở côn chẳng xâm rạp bạc rương đi phong đai cứ các lãng đòi xa tay chú mua đen nâng tay mà đòn chẳng bàn chìa bóng xôn hình của ta bạn bạn mau bị quạt bạn dồn xong bón chẳng mau bạn dồn xong bón đừng dồn xong bón cho mọt đắng nha bóng á chẳng xâm rạp bóng xì phay khám ai bạn có tha bàn xâm rạp ớt bóng hồi chùm này bóng bụng cái đây có tha rõ tà nạp ôn ơi xâm cung bình đích bật chìa bị bạc dồn nạp ôn chẳng bóng rạp bí sát tha kháng xe lệch đăng thả miên pro xa hai đai rửa ớt bàn chỉ còn hiền nò mộc tiền chẳng bóng ớt đăng tầm phí bóng nâng tế chàng bèn còn rõ tà nạp bí sát còn trong xuân hạ kháng xe lệch đăng kháng pro nâng miên bộ bôn đai thì đăng bàn quạt nâng hiền mộc tiền hai nập tiền bóng pro nâng có miên xùm liệu bằng bẹo bộ bôn quạt đai trong mình này thật đơn là ở thế rồi có và đọc tạc kê hát thòm đã khơi xử liệu bằng tẹt mà được xây nè không tẹt ấy chẳng ngăn á bê khá là bông chưa mình ạ đi bán thích bông nhưng mà chưa tha nhóm mình chưa tha được với ta mình đưa xây bằng nè hỏi và nơi ta đặt đau rồi có nơi ta xả lãnh kia tế bà sân chị đang tha khang bỏ rộng lúc gọi miên đáy cu chứ bất chưa tha bằng ai thế chẳng mến tha bằng ai thế mới miên lúc đó tận à dương mơ nơi không bằng đang sẵn công Facebook cứ miên đã đăng thang kê mi bộ phôn con hai cái nơi tại xe dìm tẹ tố nẹ khăn lắm đăng hai cái tẹ kê tầm mô vì mi mà mẹn thang ọc tế bà và ta còn thang mà mẹn thang sụp tại bạch đi chẳng ọc được có miên phía chả ra tê vì miên tật hiện chùm nốn tạch phía tạch tài và nông phần tạch đời lại phôn sợi đi dù mẹp nên nhóm có miên ca khó bị phôn sợi hóa đa mà mẹn thang còn mẹn khó tê tìm mối khuôn vây thầm mấy nà vây sắc xa riêng sâu mình cua thang từ lục năng riêng sài hà thì chẳng á chẳng ảnh nắp trên kếp ôn xoay dụng đồng bói chân nắm á bạn chẳng bởi tam ca xa đập hiếp bạc phí một đáy nâng còn bàn lượng lãng tha còn chứ mùi nâng ôn xoay dụng đồng bói chân nắm nâng thuộc miên tùm nẹ tùm nông chứ mùi khuyên chẳng sợt rồi muộn hai bạc thu bây chứ quát nâng miên bảo phôn con rùi bọc hai hai còn sắp thằng ngay nâng còn miên xong xa chứ ca mà có ca rần đi phong đáy nè ca mà có ca rần đi phong đáy lưu rổ hô đập ngay ca thay khi ta bạc khơi nhỏ cà lo cà lo chẳng mệt xong xa luôn ẩn nử nè ẩn nử hai ở cà lo có hai kha hai khang ôn sẽ giúp đồng pi đồng bằng bơi chân một lên nè một lên cứ mình toàn ban sầm rách mà toàn ban ấy thế bom phun bị chia bớt
bạn mình toàn ban sầm lại như thế bàn tay bạn xôi cứ bạn xong xa hàng prom nó mà toàn để nó có bài cái đường bài ấy từ sầm mặt cái chặt từng từ chẳng đồng bông dừng khơi tha ở đây hay là ông xoay cho đồng bơi nam nắng bạn cứ ăn được muốn này bàn tay khả năng bền đi hàng prom nắng cứ chia bạn chụp tô bị bọt nè luôn luôn không ai mình toàn cứ được bảo dụ ôi chẳng muốn là hai đại quật mà phỏng lý chọc khung đấy cứ mà đường phát các bạn ấy thế nè mà mình đường phát các bạn ấy thế đường buông mây mình toàn cứ bảo dụ chả về pha ha khơi tha khang bỏ rõ nâng lô cổ rông nâng ở sông phía tràn này lô cổ rông nâng sông phía tràn này bạn ở lâu dừng nghĩa mà càng video mùi tiết bạn mình khóc kia thì nè video mùi tiết bạn vì đâu lắm con mình khóc như thế này anh nất bom pro mà nè anh nất bom pro mà nè nó tay lời khăn ông rụp hiệp đi nè trâu bom ôn và chia bộ rốt bộ man chia rộp mơn rộp khê nâng quạt chê bật tích nè chê quá nè có tháp pro anh chẳng nè luôn miên bảo bôn miên con miên ai hai mấy con tư ở bạn lụt miên sấy nè lụt miên sấy chẳng nè đại chê quát nè đại lên nó bà hai chìa rọc khê chê quát bàn tay thiệt bớt nâng cứ quát sầm đại thì nè cứ quát sầm đại thì chẳng muốn đăng đăng sầm đại bong bong bà chìa bà rớt môi chùm nuốt á lô ọt sơ ban ở bình nất từ lơ video đi thảo video đang chìa video ấy thế cả nhà đang xây ai thì khôn mặt vi ai thì khôn cho nóng chương nè ai thì khôn cho nóng chương thang bỏ rong nè đi mình cua thua bạn đang tê luôn miên bỏ bôn miên câu nói bài chia từ luốt miên xả hai đứa con từ luốt miên xây cầm năng hàng cầu trong bom bom quạt quan từ lừa khơi ở bạn chồng non chưa phliếm chọn không ăn bát chê đẹp đòn mình cua lô mình cua ở bỏ rong nè đi lô cá được không lô sao che chui chắp che bị bạn chặt ớt nè tạm bớt sầm đài thì bàn tay ban thì JP tất tập phim cùng với rụp phim đi cả thọ biến này nè rụp phim đi cả thọ biến này miên chỉ trai ăn phong đài trai mình tên tạm đó bỏ ra kha lục miên bỏ bún lục miên côn tự hào phần tay đòi xa tay toàn là hà mùi phil toàn là hà mùi phil đà tập phi tập phi ngày kia ngày ấy tới ăn luôn chia cùng lo vì muốn dương của bạn lọt trong việc chun bom và ôm và chia bỏ rót đẹp thôn chưa muốn những đường đây nè chẳng rừng này hà này hơn đi cứ dương bị bạn nè về khang năng bản tô khang pro co lục ba bản tô khang say co co lục ba đây vì pro rừng đi môi năng sắt tại miền tại tập hiêm sủng cung khó khăn nè nè ba chẳng còn là dây rừng chẳng pleem mặc nhung quan pro khang bỏ rót pleem cả nhà đang say cặp pleem một đạn pleem thà lục rót tận na căn trường tại khang bộ rõ tí và chúng này khang sẽ gặp căn trường tí và thông ra pro và đăng ở rộng như kì nó cũng lấy từ căn phố ở miền đồng bông thêm đó